por ser a usted. Acabo de recibir una foto, no sé si vieja o nueva, de Sonia Mateo y un mensaje que dice. Esa foto es vieja. Un mensaje que dice. Pues está bonitilla. Un mensaje que dice: estoy donde estoy porque nunca me he cansado de trabajar. Está bonito. Y porque cada herida no ha sido más que una razón para ser más fuerte. Sonia Mateo. Palabras con sol. Con sol. Palabras han llovido. 4:17 minutos, Pablo Maquina. Eso se parece a una persona muy culta que un día yo le dije, ¿tú conoces este verso? Nadie. Estoy aquí, pero no soy yo, mi corazón anda detrás de ella. El tigre se volvió loco analizando, me citó un alemán, y al final yo le dije, no, eso de Fran Ulloa, en merengue típico. Pero el de la Yola, el de la Yola. No, ese es un tema de viernes. En el bote. Sí, saludos a mis amigos, amigas de la Fundación Manos Arrugadas que van a inaugurar su residencia para envejecientes mañana miércoles a las 5 de la tarde en de Isabel la Católica. Y también a los amigos del Foro de Seguridad Ciudadana que se va a celebrar el día jueves en el Sheraton, que bueno, invitan el Parlamento Centroamericano, el periódico El Día, entre otras instituciones, y vamos a participar allá en un foro, en una conversación, un encuentro de periodistas para hablar de la función social del periodismo en la seguridad y por la seguridad ciudadana. Miren, hay un poema de Jaime Sabines que habla de curarse de un gran amor, y en un momento dice, ¿te parece bien que te quiera nada más una semana? No es mucho ni es poco, es bastante. En una semana se puede reunir todas las palabras de amor que se han pronunciado sobre la tierra y se les puede prender fuego. Yo no quiero que ustedes crean que yo estoy citando a Jaime Sabines porque la tarde está plomiza y romántica. Hombre, qué manera. Sino por algo muy serio, muchísimo más serio. Y es porque uno que tiene algo más de 20 años en este oficio quisiera, y ahí va un San Antonio que no lo voy a pronunciar, ver pasar una semana, como el poema, ¿te parece bien que te quiera nada más una semana? Una semana. Uno quisiera 20 y tantos años después de estar en este oficio, y soy de los más jóvenes de aquí, porque Luis José y Cristian son como mis padres periodistas. Pero está entre los más jóvenes. Uno quisiera, entre nosotros, señores, ver transcurrir 7 días sin que no ocurra una desgracia contra la mujer dominicana. Yo no voy a entrar en mayores análisis, sino hoy me enteré temprano el asesinato de la joven Florian Sánchez, de 38 años, por el suboficial, su pareja, el suboficial de la policía, Alexander Cueva Florian, que la mató y la dejó con un tiro desnuda en la sala, y fue y se entregó. Entonces yo lo que quiero es una semana. Yo quisiera que aquí en el sol de la tarde pasemos una jodida semana sin anunciar, analizar, tener que hablar de un asesinato contra una mujer por su derecho a olvidar fundamentalmente. Entonces eso es terrible. Finalmente uno le quiere exigir al poder. ¿Cambiaste el tema? Sí, no, porque era solamente una semana. Okay. Yo no, lo único que pido es una semana. Porque son 20 y tantos años en esto, y yo no he visto transcurrir una jodida semana sin que uno tenga que hablar de esto, comentar un asesinato, y que la mató, luego se mató, y que mató a la mujer y a los niños, que la vecina, que una cosa terrible. Tú sabes que parece que no hay mucho que hacer con esta generación, es decir, con la población que es protagonista de esos episodios tan terribles, ¿no? Yo creo que, pero deberíamos comenzar a cambiar la mentalidad, la actitud, si se quiere, la mentalidad de las próximas generaciones, pero debemos comenzar ya. ¿Cómo hacerlo? Bueno, debemos comenzar con nuestros hijos. Claro. Debemos comenzar con la niñez, debemos comenzar por los estudiantes desde los niveles más básicos de la educación
dominicana, pero debemos comenzar. Sí, pero mientras tanto... Y nos estamos lamentando y decimos, vamos a hacer campaña, sí, tenemos que sensibilizar, tenemos que reeducar, pero, óigame, comencemos por hacer ese esfuerzo. Yo escuchaba a Nancy Álvarez diciendo que está demostrado que la educación sexual disminuye, reduce, controla la violencia contra la mujer y la violencia intrafamiliar, porque contribuye a educar correctamente al ciudadano, al hombre y también a la mujer. Pero aquí no hemos comenzado, no hemos aceptado la necesidad y la conveniencia de implantar la educación sexual en nuestras escuelas. Todo eso es importante. Todo eso es importante, Perdóname, pero vuelvo, por favor, vuelvo, me pongo bíblico y aquello de que por sus hechos los conoceréis. Creo que si estamos tan preocupados como estos, debemos pasar de la preocupación a la ocupación. Entonces yo no quisiera que nunca más ocurra lo que me ocurrió al inicio del Sol de la Tarde, precisamente, que a mí me llamaron, una persona muy mía, me contó el drama de una joven en vivienda, de agresiones constantes. Yo hice las diligencias con la fiscal, se actuó muy bien, pero resulta que cuando este personaje se presentó en un vehículo a tirar tiros y a insultar y amenazar a la joven, la policía no pudo ir a detenerlo, porque el único vehículo que había en el destacamento estaba cuidando el entierro de un narcotraficante que había muerto en intercambios de disparos. Entonces, obras son amores. ¿Qué ocurrió 6 meses después? Que la misma persona que desesperada me llamó y por la que yo hice aquellas diligencias, me llamó para decirme que el tipo había asesinado a la joven. Entonces son vainas que tú tienes que vivir, que te sacan de tus cabales. Al poder, yo quería pedirle mayor creatividad al poder político institucional en la República Dominicana, porque se está jugando con la inteligencia de la gente. Aquí hay una cosa que se llama Ley General de Salarios. Entonces, cuando se habla de aplicar la Ley General de Salarios, si es para el de abajo, para el que gana 10,000 pesos mensuales y no puede mantener su familia, te dice, no, es que no hay reglamento. ¿No? Ahora, si es para un juez de una alta corte o un senador, se aplica la indexación. Ahora, si no es para un funcionario de primera, no hay indexación. Entonces, aquí hay unos términos, jodidos términos, que es el que yo más uso aquí. Aplicación selectiva de la ley, a partir de la tesis de los doctores en filosofía, Céspedes y Pozo, que es Asigún. Sí. El Asigún. La aplicación selectiva de la ley. La aplicación Raymond Pozo, Miguel Céspedes, que es Asigún. Luego está esto de la indexación. Qué lindo se oye la vaina esta, ¿no? Entonces se utiliza, y es legal y es correcto, para beneficiar a senadores y a miembros de altos funcionarios. Y es legal, muy bien. Ahora, cuando se trata de los demás, no se le aplica la indexación. Entonces, otra cosa es, por ejemplo, la Ley General de Salarios. No, es que lo que pasa es que el reglamento no está hecho. No, pero sin reglamento, tú mandas a freír espárragos a la ley y se la aplicas al que te conviene. Entonces, lo único que vamos a pedir es mayor inteligencia al poder político institucional del país. Si usted quiere, seamos sinceros. Ayer, el presidente de Copardón, como quien no quiere la cosa, nos dio un dato interesantísimo, que uno estaba desactualizado. Cerca de 700 almas cobran en el Estado. Uno está seguro de que más de la mitad sobran, es decir, que reciben un salario, pero por asuntos políticos, porque es una botella o por lo que sea. Es decir, más de la mitad sobra. Por consiguiente, cuando se habla de un aumento general de salarios, habría que definir y separar al servidor público de verdad, de el compañero del partido, del sobrino, del ahijado de la prima, del tipo con poder político, del opositor que nombrándole familiares lo neutralizan,
del periodista que nombrándole familiares también lo neutralizan. Condiciona todas estas cosas, ¿no? Entonces yo creo que aquí tenemos que hacer un ejercicio de sinceridad y de transparencia, o si ustedes quieren, seguimos en este jueguito de estar engañándonos los unos a los otros. Cambio fuera, Hasta un día. Maurice.